Bo to aro bui mano lo. Bono video khaikha. Nwng tini oro phainai tok manwi bahai ma tongkha? Belai kha kaham tongthokha. Ma bwswk mankha tok? 20ta mankha. Hwnkhe abo bahai bahai khe rina rok kalai nono doctor rok swbai sugru sai rok kana bole ada charna akor rok. Sakha. Oh. Hwnkhe mairum rok kisa misa rwi dalogwi bono chardi. Busi rok ta na? Busi rok. Ako wngkha, hambai. Phung kaham jotono. Ani sinimung wngkha khe Doctor Parishma Debbarma, ang oro in charge veterinary dispensary Gabordini veterinary officer. Hwnkhe chini oro tini Backyard LIT Poultry ni first quarter 2023-24 ni tok bakjagwi tongo poultry. Abo 20ta khe bakjagwi tongo per unit, hwnkha hwnkhe atta unit total, aswkno hambai. Tini chwng chini Sipaijala zone ni tei oro Gaburdini chwng tini oro poultry baklaikha. Beneficiary chini prai je chwng list khaimani jora tei chwng tini jotono mankha. Per beneficiary o chwng 20ta swk chwng omo hai khe chini o poultry tok bwsano chwng rwlaikha. Omo hai kheno chini financial year o chwng quarterly chwng omo hai khe 3 mas por por omo hai khe beneficiary rokno selection khainai chini mal mata bedek eba chwng mano ARD ni chini TTAADC government ni ayang twi khe chwng omo hai khe tok bagwi tongo lukurokni hamkrai ni bagwi. Khe lukurok bo sep sap manwi tongo, borok bo chajagwi tongo. Tamo hwnle borokni kebo demand rok bo tongo, gotari tongo, chini piggery tongo, aborok bo chwng aswk kwbang khe bagwi maya phano chwng limit khe chwng baglai tonglaio. Hwnkhe piggery bo chwng jora jora chwng rwlaio. Hwnkhe teibo demand tongo, duckery baksa o takhum rok bo baksa baksa demand khaio. Hai phano chwng je mansak chini je kisisa fund tongmani chwng TTAADC o chwng haphango chwng khaimani yagulo chwng twrwk twrwk kisa kisa khe lukurokno chwng omo hai khe bagwi nai borokni sep sap no chwng borokno yapharwi tongo. Khe tini omo hai kheno chini Sipaijala zone ni joto sub zone no chwng bagwi tongo, Pramod Nagar, chini Jompuijala bakjakha, Mohanbhog rok tongkho, Bisramganj rok tongkho, tini oro Gabdi sub zone no chwng oro total kwbangma beneficiary no borokno per beneficiary 20 jona, 20ta ni moto khe chwng tini poultry tok.